Los, thauj kuv qhav coj saib kaus puas dam. Peb. Peb. Ua li ntawd xwb tiag yawg. Yog hais tias koj yuav thaij na, kuv mam rov qab thab kiag poj niam kom poj niam wb sib ntaus na, ces koj mam thaij kiag coj mus tso. Koj paub hnub ib poj niam wb sib ntaus muaj ceem tas tas, wb sib mos sib mos sib mos mas hav mos txhoov, cov niag hav nyom pem tiaj no. Qaij tas. Yog ua cas? Seb koj puas thaij xwb tiag yawg. Yog hais tias koj thaij ces kuv thab poj niam ces poj niam wb sib ntaus kiag na. Ces thaum ntawd kuv mam thaij koj tuaj thaij os, koj paub tias hnub ib wb sib mos mas muaj ceem tas tas li os. Seb koj puas ua xwb tiag, yog tias koj thaij no ces kuv thab poj niam ces poj niam ntaus ces kuv hais koj xwb mos. Ces koj ua tus txiv kawg li os. Ntsej muag laus ntawm koj hnub no koj tuag xwb. Hnub no mas koj kawg mas. Koj kawg mas no. Pem laj. Koj niag ntsej muag ntawm koj na, ua cas koj yuav tu kiag tau npaum koj, kuv txawm koj ua tshais no na, koj tsis hnov koj kuv ua koj tseem muab kuv ntaus thiab. Es koj tsis yog tuag kiag na? Tsis tuag tiag. Ua, koj txhob tuag mas, yog koj tuag kiag ces kuv xiam kiag tus phooj ywg zoo zoo lawm na, koj puas paub na? Ho maum os ces koj tuag kiag ces maum os xiam ntsuag ntawd xwb na. Txhob tuag mas. Kuv lam hais saib maum os puas mob siab xwb yog. Koj lam hais xwb. Maum os tsis mob siab ces kav liam mus tsev. Koj tsis cem los? Cem tas puas tas? Cem tas lawm. Ces pais, kuv lam cheb cov yog. Txawm yog los mas, koj muab rau maum os noj lawm ces zaum no ces koj cia li them los mas. Ua cas na? Nco qab caij tsheb kuv los caij tsheb. Nco qab caij koj tsheb. Kuv tseem cem ib pliag kuv mam caij rov qab los na. Koj cem li cas na? Koj paub ntawm wb tsis muaj nqi rau nram av no, nyob los yeej tsis tau muaj nqi dab tsi. Ua siab ua tsev zoo dua. Tus neeg siab nkhaus, koj puas paub tias kuv ua siab ncaj mus kuv tus lub tus kuv yus khi rau no las. Kuv twb tsis tham ib qho twg ces kuv txawm nkhaus npaum li no los yeej nkhaus ncaj ncees. Koj puas tsis phem tshaj? Koj nkhaus tom no mus tshuav kiag tus tod, nkhaus tus tod tshuav kiag tus pem, ob tug sib nkhaus sib nkhaus sib nkhaus no. Koj kuv tso tseg. Tos tseem maj mas, es koj piav rau kuv mloog los yog koj piav rau nkawd mloog mas? Piav rau maum os mloog. Piav maum os mloog cas tsis mus piav ze ze, piav kiag ntawm kuv pob ntseg xwb, tsis kuv hnov xwb maum os yog hnov los. Es dab laug, koj npe hu cas na? Kuv npe hu Txam no. Ntuj. Cia li hais kiag tias kuv twb nrog hluas nraug nyob. Ho yog no, ho yog kuv twb nrog hluas nraug nyob no es kuv nim mus teb tau cas? Tus no tsis yog kuv tus nus. Yog tig li cas na? Tig kiag los sab tom no. Es twb tig li no. Tig kiag li ib ho. Li no. Tsis paub tham ko, siab dhau. Tsuas mas, ob thaij ntev ntev me. Ntshe koj lam hais xwb os, koj yeej muaj koj ib tug. Ntuj, kuv niam hais cas, hais cas koj tig mus sab tom ko, koj tsis pom kuv hais. Es nws tos kuv no ces kuv thiaj li hais ntawd mog. Koj tig rau sab tom ko, kuv thiaj li tias puas muaj tiag mas. Tiag ntag. Tsis ua cas, zoo nkaus txog luag xwb. Tiag ntag los. Cas kuv cia hais qhov ntawd. Puas yog li koj hais no? Lus Kaus Lim, lus Kaus Lim. Puas yog li koj hais mas? Tiag ntag los. Yog kuv ces. Ib ob peb. Ob raws suav mas. Ib ob peb. Kuv mloog kuv lub suab thov rau. Ib ob peb. Mus ob twg twg mus ob. Txhob luag luag mas. Thaij cov luag luag no sob. Tsis thaij. Ib ob peb. Yog kuv ces hais tsis niaj hnub nyob tsev tau koj tuaj nrhiav kuv xwb mas. Muaj nrhab kawg yom no. Peb. Ob peb hnub no nej ua dab tsi na?